aasta autor. Popmuusika aastaauhind Kuldne plaat. No tšau! Tundub, et seekord saab vist kaks auhinda oma stuudioseinal lisada. Aasta autor ja aasta autor internetis. Suured tänud auhindade eest! Lisaks sooviksin tänada oma manageri, erinevaid plaadifirmasid, oma vanemaid ning elukaaslast, aga muidugi kõiki kuulajaid, kus on muusikat kuulavad nii raadio kaudu kui ka onlineis. Kus juures lähial ongi uus single mul välja tulemas, nii et püsige kuuldel. Aasta autor.